Barang siapa yang dia memberikan cahaya, yakni menyumbangkan hartanya untuk menerangi rumah Allah Subhanahu wa taala. Yani setiap pemberian untuk rumah Allah Subhanahu wa taala adalah pemberian kepada Allah Subhanahu wa taala yang akan dibalas dengan berlipat kali ganda. Faham tak? Kemudian orang yang datang ke rumah Allah Subhanahu wa taala, langkah kakinya belum sampai rumah Allah, niatnya nak pergi masjid. Di perjalanan, kata baginda Rasulullah, satu langkah dosa diampunkan, satu langkah pahala diberi, satu langkah darjat diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala menuju ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasul, tanya, apakah amal yang paling baik? Nabi menjawab, kathratul khuta ilal masajid, memperbanyak langkah ke masjid. Walihada kemuliaan mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala cukup banyak dijelaskan, baik itu dalam Al-Qur'an dan juga di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alangkah ruginya seseorang yang diberi peluang untuk mengimarahkan rumah Allah lalu tidak mengambil peluang tersebut. Ada seorang sahabat daripada keluarga Banu Salamah. Katanya Banu Salamah ini rumahnya agak jauh daripada masjid. Setiap kali pergi ke masjid agak jauh lah, maka dia pun berhasrat untuk beli rumah dekat dengan masjid yang boleh berjalan kaki. Maka kata baginda Rasulullah, Banu Salamah, diyarukum tuktabu atharukum. Kamu kekal di rumah kamu, sesungguhnya langkah kaki kamu akan dicatat oleh Allah ketika kamu menuju ke masjid. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Sesungguhnya kami, yakni Allah Subhanahu wa taala, yang menghidupkan orang mati, dan kami mencatat semua perbuatan manusia termasuk atharahum. Langkah kaki ke masjid itu pun dicatat. Dikhaskan sebutan langkah kaki ke masjid walaupun ia termasuk daripada amal yang dicatat untuk menunjukkan mulianya langkah kaki seseorang menuju ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Hada berkenaan dengan mereka yang mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah, kalau kamu melihat orang pergi ke masjid secara kerap, saksikanlah kalau dia adalah orang yang beriman. Apa sebabnya? Disebabkan dalam ayat ini Allah berfirman, sesungguhnya yang mengimarahkan rumah Allah adalah orang yang beriman. Allah menjadi saksi kepada imannya seseorang, ukurannya adalah kerap datang mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Sesungguhnya mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala orang beriman kepada Allah dan juga hari akhirat. Saya katakan tadi, pengimarahan di sini dalam bentuk ibadah, pengimarahan di sini dalam bentuk mengurus tadbir, pengimarahan di sini adalah dalam bentuk membangun rumah Allah Subhanahu wa taala. Walihada Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran kepada mereka yang berkhidmat di rumah Allah Subhanahu wa taala dengan ganjaran yang besar. Kalau tadi mengimarahkan dalam bentuk ibadah, ada ganjaran juga kepada mereka yang mengimarahkan dalam bentuk pentadbiran. Lihatlah di dalam hadis Nabi Muhammad SAW ketika menceritakan seorang wanita bernama Ummu Mihjan yang bertugas sebagai pembersih masjid, yang menjaga kebersihan masjid. Namanya Ummu Mihjan. Ketika meninggal dunia, ketika sakit diziarahi oleh baginda Rasulullah. Ketika meninggal dunia dihampiri, diziarahi kuburnya oleh Rasulullah dan salat jenazah. Dan Nabi menyoal kepada Ummu Mihjan, wahai Ummu Mihjan, apa yang kamu dapat di dalam alam barzakh sana? Yani ingin memberitahukan bagaimana keutamaan di masa hidupnya Ummu Mihjan bertugas sebagai penjaga kebersihan rumah Allah Subhanahu wa taala di Masjid Nabawi. Maka baginda Rasulullah soal kepada Ummu Mihjan, bukan mengharapkan jawaban daripada Ummu Mihjan, tetapi anak ingin memberitahukan bagaimana mulianya tugas membersihkan atau menjaga kebersihan rumah Allah Subhanahu wa taala, sehingga menjadi soalan khas kepada baginda Rasulullah terhadap Ummu Mihjan. Naam.
Hada berkenaan dengan kemuliaan petugas di rumah Allah Subhanahu wa taala. Walihada di dalam Al-Qur'anul Karim Allah menceritakan tentang satu keluarga di mana seorang ibu berazam, bernazar agar supaya janin yang dikandungnya itu dilahirkan menjadi orang yang bertugas sebagai yang menjaga rumah Allah Subhanahu wa taala, yaitu kisah Siti Maryam, di mana ibunya ketika hamil berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Ya Allah, aku bernadar kepada Engkau supaya janin yang ada dalam kandunganku ini sebagai muharrar. Yani muharrar, orang yang berkhidmat di rumah Allah Subhanahu wa taala. Ya kan, zaman kita sekarang pun melihat orang bertugas sebagai syiah pandang rendah, atau bertugas sebagai cleaner masjid pun akan, ya Allah, bagi gaji sikit pun juga. Mungkin orang yang kerja sebagai cleaner dekat masjid dengan orang yang bertugas sebagai cleaner dekat tempat-tempat yang keduniaan wala tempat yang haram tu, yang kerja dekat masjid lebih rendah gajinya berbandingkan tempat yang lain. Ya, memang dilihatnya tugas itu bila mana dinilai dengan hal-hal bersifat kebendaan dan keduniaan, maka senantiasa orang yang menilai dengan keduniaan dan kebendaan akan salah dalam penilaian karena timbangannya, neracanya salah. Neraca yang salah akan menghasilkan konten yang salah, timbangan yang salah, hasil yang salah. Kalau tak ada apa kemuliaan kepada petugas urus tadbir di masjid, untuk apa diceritakan oleh Allah dalam ayat ini? Ibu kepada Siti Maryam bernazar untuk menjadikan anaknya sebagai petugas masjid. Yani untuk apa dikekalkan oleh Allah? Ayat itu diceritakan tentang kemuliaan petugas di rumah Allah Subhanahu wa taala. Berapa ramai daripada orang tua, kaum ibu, kaum ayah yang memiliki impian dan cita-cita untuk anaknya menjadi petugas masjid. Berapa ramai? Agaknya. Allah alam, kita belum buat bancian. Kalau dibuat bancian tak tahu berapa yang akan jawab. La ilaha illallah, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illallah wa fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Mereka mengimarahkan rumah Allah, beriman kepada Allah dan hari akhirat, mendirikan salat, menunaikan zakat dan tidak takut kecuali kepada Allah, mereka itulah yang akan mendapatkan hidayah.